Basosolo daduo sanayo, indak pulo bakatapan. Tuo jo mudo ko lai sakato, babana barek gadingan. Dulu tasabuik mamak o rimbo panti, oi, kini lah jadi sawah laweh. Tandonyo kito sanagari, jokok sentiang uleh mauleh. Tandonyo kito sanagari, jokok sentiang uleh mauleh. Aku minta ikan sati bulian ko. Ayo, ayo, ayo. Buayan nangui. Ah, iyo, sudah. Buayan nangui lah. Buayan nangui. Ambil dia ko. Dari Pak Sadino. Pak polisi. Panjang yo. Ya, panjang. Minta lagu bayianyo bara. Eh, 5.000 ko. Ha. Ha. Ya, yo, ko cari-cari, baskom. Lagi. Ambo pada tiang, yo. Iyo, iyo. Ah, kasihan nangui. Ah, kasihan nangui. Sampai lah. Gadang istano pagaruang jaso tua tambang. Hei! Rantau yang mualah, agak kampuang Tuan. Kini dilalanya apa, aduh, bapa nan lai. Kini dilalanya apa, aduh, bapa nan lai. Panjang 2.000 silu sajo manyanyi, jan masuak tu buduak tu doh. Ah, taruih, taruih. Yo tu, ini perai bau. Perai je surang tu. Agak, agak, agak. Nah, Pak. Rancak bangunan Kota Padang, Pasa Laweh, Alah, Urang rantau elok, tolak pulang Medan. Sadang mambangunkan kami kini. Mati je kau. Rusak den inyo, rusak den aku. Mana tu, Bray? Tu. Tahu tu. Mana tu, Bray? Apa itu, tahu? Gunuang Marapi jo Singalang, Gunuang Tangikek, Panigoiwan. Tapi itu mau repek-repek dah. Dagang kok indak, indak pulang mamak. Bacoreng namo di pinangan amak. Panjang, panjang. Baco dia namo aja tadi. Panjang, panjang. Baibo-ibo guni saluang baisi pantun. Rantau pinggiran kampuang, mangka banyak antah sudah. Oi, alah tu, alah tu. Ayo, ibo, awak jalan kampuang. Amat pintar urang tu. Bagus ni. Ayo, si Kusmir. Tu nya, bara tu nya? Ambil duit nya. 10.000, 10.000. 10.000. Yo, lalu Karudin Daro Bunsu. Karudin Daro Bunsu, oh. Korporasi tu. Ah, korporasi restoran, yo. Restoran, anu, Mas? Yo, mana? Yo, mana? Ah, pasan dari baliau tu, itu nyo lah kanai dibari di Padang tu, eh. Ya. Barang 1.000. Kalau di Bandaro Bunsu nyo pulang bari. Oh. Ah, jadi tolong kawan-kawan tu dipasan di stek lah, Bang. Jadi rancak nah. Dari Padang tu, di panggu-panggu, kawan. Iyo, iyo, kawan tu barang cek kopo. Jadi lagunyo tadi diminta baliau ko, Luak Luang. Luak Luang. Ah, iyo, tolong, Bang. Bara, bara. Ayo, nanti aku dong. 10.000. Oh, iyo, iyo. Oh, tadi. Ah, 10.000. Iyo lah. Turun tapindah di Kota Padang. Alah, tidak boleh, tidak aku. Ai, kalah daraja, kalah daraja, Duit tu, duit, ya. Duit, yo, lain, ya. Mangkonyo baleh rarantau pulang, manurunkan kopo, maciek sajo. Ai, ampek lah ribu, tingginyo Ampek lah ribu, pitinyo minta. Oh, iyo, paralu. Kok devaluasi, boleh tak? Oh, devaluasi, apo? Kanyang kan tu? Gadang saciek laku lai, oi nan paninggan jalan bakelok. Ai, ai, di sinan tampek lah panyubarangan. Di sinan tampek lah panyubarangan. Oi, nan dunsanak, cubolah pikia, ambiaklah upah, lah sadang elok. Ai, ai, baliak batimbang, lah patimbangkan. Baliak batimbang, lah patimbangkan. Oi, nan bikuah diulah karang, oi, nan tatonggo sagadang guguah. Di siko badan maka tagak dek tali indak, oi dapek pujuak. Tolong dek mama, anak jo bicaro. Tolong dek mama, anak jo bicaro. Yo godang buang, eh. Sajak pabila dihindari, yang lori bajalan dek sayang, Andai kata Bayu, lah pulang baliak. Kata Bayu, lah pulang baliak. Sajak di sini yang lamo makaluang ibarat lai bagawe. Andai sampaikan bana anak ka sabaliak. Sampaikan bana anak ka sabaliak. Aku urang minta itu baru, baru ni. Ika lagu ko, Mak Saleh. Ka Sanggam kito. Payakumbuah. Itu pasan kalingkang tu, tu maruah. Apa tu? Apa pasannyo? Lai jaleh diajo pasan maruah tu. Apa pasannyo? Aia janiah, ikan janiah. Dek lah talampau jinak kini ko, Jo. Apa tu? Cakau di tangan kini. Oh, iyo, kan. Oh, iyo. Itu ikan, kan jaleh nan ikan tu. Lai, lai jaleh di tangan, kata orang. Sajak sapanjang jalan di Patimbuah ka Pakanbaru, baisi lah ko lapau tu. Banyak lah ikan. Tangan. Oh, tolong palia ka ikan lenggang tu lah. Malu. Saya lenggang. Oh, ya, angkek kamu tu. Pantun ni kawan-kawan di Lubuk Bangku, malu lah. Di Lubuk Bangku. Tu lah. Alah, bukan kau. Sanggam. Sanggam. Ka Sanggam, kok. Sutan Malenggang dek mak, galanyo mamak, sato bagurau tuan, oi malam ini. Onang bagurau tuan, basamo-samo. Ayo, tu. Bamulai ikan dek mak, mangko ka jinak, buayo indak dewan, oi ado lai. Urang mamalu tuan, malalang sajo. Tasabuik limo lah puluah kota. Oi, Payokumbuah dek mak, jalan lah lapang, pasa lah rancak, wan toko lah santiang. Patuik tatunjang tuan, oi, pambangunan. Heran kan baru nak, kewan lenggang, dek urang papeh tuan, oi, pakai caciang. Dek lenggang lapau tuan, oi, pakai umpan. Lapau pakai umpan. lua. Yo, yo. Lagu ko dimintak baliau antaran dama. Pasannyo, kadai di Pasa Banto tu, kanal toko lah kadang lah sudah. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Kosong malam tu kini. Yo. Ako dibawa kawan-kawan ka cari, Bang. Rancak. Kawan-kawan Tanah Abang ko kan manggaleh timbo, Bang. Yo, yo. Yo. Yo, yo, yo. Dek jual barang dek kompak jo, nan teh. Yo, yo. Aco ya, antek tangkayo. Nak isi toko. Itu. Lagu e tu. Antaran dama. Antaran dama. Ado urang masak ko. Nasi Sutan Mudo. Tembok. Bara ko? 15.000. 15.000. Ko pitih ajo, tarimo. Ajo. Awak kan panitia. Nomor rekening ko. Nomor rekening ko. Ya, ya, ya. Banyak tu, saya. Kabun bungo baru magadang, medan bapaneh di lamannyo, tampek bamain kasenian. Oh, iyo tu. Bapaneh dah, ambil dah balimbung tu. Kurang ajar. Toko marepet di Tajintan. Di dalam cacak bari-rayo. Rancak bangunan Pasa Banto. Bajanjang tapi tatapi, bagonjong maukia pulo. Yo, yo. Pado manggaleh kaki limo. Japuik toko kaki. Pado talatak labuak sayo. Iyo, tu. Iyo. Hah? Usuang lah. Bangunan babagai-bagai, Pasa Banto bangunan gadang, Pasa Ateh banan pulo. Iyo, ado. Iyo, ado. Pasa Ateh tu alah bunyi dah. Halo, halo, halo. Iyo. Ado baguno urang tinggi, Pak. Pado lakuak indak bapakai. Elok bau ka tanah. Pada bapaneh, ni lampu merah, Bang. Yo. Tamudo, tamudo. Tamudo lah. Boleh cucu. Siano ngarannyo dalam, di baliak kota Bukittinggi, di sinan rancak pamandangan. Itulah tadi, dunsanak pandanga, rapek mancik, Nan lah dikatangahkan dek keluarga besar Balerong Group Jakarta, pimpinan Angku Yus Datuak Parpatiah. Iko hanyolah sakadar gurau, angku-angku. Garah, ota, galuik jo kucindan, ka ganti mambaliakkan nostalgia kapado Palanta Lapau, suatu forum komunikasi masyarakat Minang tempo dulu. Mako, dari satangkai padi ampo, mungkin sasapiah ado nan bonyeh, baolah dek mamak nan paguno, jarami balerong mampakanyo. Angku-angku dunsanak pandanga, nan bak supir di jalan lintas, sakironyo ado gas tasorong lanyau, nyampang marem takajuik takan tuka gigihnyo taranyuak-ranyuak di kelokan taguncang-guncang. Mako, kami ateh namo urang oto, mintak maaf pado pasisia. Sajak dari supir jo sitokar, taruih kontrole supir serap sampai ka bos ka induak samang, mamohon rila gadang-gadang, usah jaram pai jo kami. Ndak baitu doh, karano sumbayang nan bawakatu, alek kan iyo bakutiko, gurau pun bamaso-maso. Kini lah sampai ukua jo jangkoan, tantang nangko kito bapisah, tapi bapisah bukan bacarai, isuak anak kami jalang pulo. Insya Allah. Kami baliak dulu ka Jakarta sanak, sabondong pulang ka Batawi, di sinan dagang sasakeknyo. Sakali lai, maaf. Salam kompak dari Balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.